Misgwen Llian Jones ac rwy'n rhan o'r staff brwdfrydig ag egnïol yr adran Iechyd a Lles. Hefyd ar y tîm mae Miss Eleri James, Mr Hugh Bonner ac Owain Bonsol, a fel adran i ni'n barod i fynd y filltir ychwanegol ein disgyblion. O fewn gwerthu'r gyfadran, rydyn yn cynnig chwaraeon, amaeth, technoleg wybodaeth, bwyd y maith a iechyd y gofal. Mae hyn yn cynnig profiadau eang, ymarferol a chyffrous ein disgyblion o ar draws bob ystod gallu. Mae datblygu'r sgiliau disgyblion yn bwysig i ni o fewn yr adran ac rydym wir yn sylweddoli nad yw dysgu wastad yn digwydd o fewn furiau'r ystafell ddosbarth. Rydym yn ceisio gwneud y dysgu'n fyw yn disgyblion tra'n datblygu gwerthoedd pwysig fel chwarae'n deg, arweinyddiaeth, mentergarwch a bod yn ddinasyddion da. Mae'n bwysig i ni fod ein disgyblion ni modelau rôl bositif o fewn yr ysgol a'r gymdeithas ehangach. Rydym yn cynnig rhaglen eang o weithgareddau allgyrsiol sydd yn helpu ein disgyblion i feithrin sgiliau personol, cymdeithasol a physegol tra hybu ffordd iach o fyw. Weithwn yn galed gyda'r disgyblion i sicrhau rhaglen sydd yn ennill diddordeb a brwdfrydedd pob disgybl. Yn ogystal, rydym yn trefnu teithiau fel gemau pêl-droed a wahanol ffermwydd mwyn ysbrydoli'n disgyblion. Pob 2 flynedd mae'r adran yn trefnu taith sgïo i Ewrop sydd yn brofiad arbennig ac yn sbort enfawr. Rydym hefyd wedi trefnu taith amaethyddol i weld ac Adams Farm, JCB Factory a nifer o trefniadau eraill, fel bod ein disgyblion yn cael cyfle i brofi gyfleoedd newydd. Mae cyfrannu at ddiwylliant Cymraeg fel yr hyn yn bwysig i ni yn yr adran, ac rydym yn falch o gefnogi cymuned leol ac elusennau trwy cynnig weithgareddau hwyliog mwyn codi arian ac ymwybyddiaeth. Fel adran, rydym yn ymfalchio nid yn unig yn llwyddiannau academaidd y disgyblion, ond eu perfformiadau sirol a hefyd ar lefel rhanbarthol a chenedlaethol. Mae'n bwysig bod pob disgybl yn cyrraedd ei botensial neu ei potensial. Mae'r byd chwaraeon, amaeth a bwyd yn rhan pwysig o brofiadau ein disgyblion ni yma yn Ysgol Henry Richard. Ac os bod eich plentyn chi wedi gwirioni ar wersi ymarferol diddorol, wel dyma'r lle iddyn nhw.